tänases saates oli siis meil külas äge väekas mees Mihkel Joost, kes räägib oma lugu oma lapsepõlvest, mis ei olnud üldse roosiline. Pigem ikkagi võiks öelda, et päris karm seda kuulates, et mul endal tuli siin ikkagi mitu korda tuli klomp, tuli kurku. Ja mida ta sellest kogemusest on saanud ja mida ta on sellest õppinud? Ja on ta täna jõudnud sellise ettevõtmise juurde, mille nimi on Father Up ja selgelt näitab teed isadele, et kuidas saada paremat kontakti oma lastega, kuidas oma lapsi paremini toetada, neid hoida, pakkuda neile turvatunnet ja seda eelkõige läbi iseenda muutuse tegemise. See on üli võimas ja äge saade, et kus sa täna tunned seda, et see mingit moodi sind puudutab isana või ka või emana, siis kindlasti jaga seda, sest seda on see väärt. Head kuulamist ja head vaatamist. Tere Mihkel! Ja tere Raivo! Rõõm meel, hea meel, et oled tulnud siia saatesse. Aitäh sulle kutsumast. Ja et sa oled silma jäänud mul pikalt juba ja seoses sellega just, et sa oled keskendunud lastele ja ma olen pikalt juba soovinud tegelikult siia podcasti kutsuda meest, isa, kes võiks jagada kogemusi just laste teemadel ja päris mitu nüks kandidaatid on olnud, aga kuidagi lõpus ikkagi jõutin sinu juurde ja see, mida sa hetkel täna teed, et see on nii äge minu mõnest ja kindlasti see aitab, avardab, näitab teed uut võimalikuse juurde, et see, mida sa täna teed, on üli äge. Aga alustaks võib-olla kõigepealt sellest siis üldse, et sina kui täna Eesti mees, et kuidas sa üldse siia ellu sündisid ja kus kohta sa sündisid ja kuidas sinu elutee on üldse algas, et nii palju ma tean, et sa oled öelnud, et lapsepõlve ei olnud meelakkumine. Ja päris palju on sellise kogemusi ja sageli need kogemused tulevad ju selle pärast, et lõpuks ise midagi muuta ja need kogemused kindlasti aitavad siis. Et võib-olla räägib paari sõnaga, et sa oled Lõuna-Eestist tulnud mees muidu. Et kuidas oli sinu lapsepõlv ja millised need kogemused olid ja võib-olla äkki jagad seda natukene. Jaa. No ma arvan, et number üks asi, miks ma täna siin juba saan olla selles kohas, kus ma elus olen, on need kogemused, mis ma olen pidanud ise läbi tegema selle jaoks, et siia jõuda. Ma olen sündinud Tartus ja esimesed 7 aastat minu elust olid just kui selline tavaline lapsepõlv. Mm. Et meil oli too aeg 3 last peres ja mina olin 3. Ja ega sellel perioodil midagi erilist välja tuua ei ole, ma usun, et see on täiesti selline Eesti keskmine mudel, peremudel. Et ema ja isa olid see aeg koos. Küll aga juba siis tegelikult oli ema natukene tugevamalt rohkem sellises perepearollis. Ja kui ma olingi 7-aastane natukene peale, siis mu vanemad läksid lahku. Mm. Ja sealt edasi kuidagi hakkasid minu jaoks need sündmuste keerised pihta, sest peale vanemate lahutust oli kasuisa hästi ruttu platsis. Mm. Seal mõned kuud olid vahet juba ja ta oli olemas. Kasuisaast võib-olla nii palju, et tänaseks teda enam meie seas ei ole, juba mõned aastad. Aga ta oli selline mitmedat põlvkonda sõjaväelane. Selline suur alfa isane suurte žestidega ja selline korralik tüüp. Aga kuna see hetk minu emale selline tüpaas ja selline mehelikus väga imponeeris ja käivitas väga hästi naisena ja ma saan sellest täielikult nagu täna aru, miks see nii oli. Siis see oli see pool, mis oli temal oma suhtes puudu too aeg. Et ma olen seda analüüsinud siin läbi aastate igat pidi, et ma saan sellest nagu täielikult aru.
ja siis nad otsustasid kolida too aeg Tartust siis ära maale, metsa. Ema oli juba too aeg päris kogenud ärinaine ja oligi just kui sellest linnakärast ja kõigest natukene siiber. Ja unistusteks olid hobused ja maaelu ja talu ja nii edasi. Ja sellel mehel oli siis tegelikult see talukoht olemas. Ja see talukoht oli nii metsas, et no 5 kilomeetrit oli lähim naaber. Et see oli täiesti keset paksu peipseäärselt olevat nagu metsa. Et meil oli oma järv sealt kilomeetri kaugusel ja nii edasi. No see on see ilus muinasjutuline pooleks, et kui mu pere oma kinnisvara ja kõik nagu Tartus maha müüs ja selle suure unistusega sinna metsa poole teele asus, siis tegelikult reaalsus oli see, et sellise aasta poole teise kahega oli kogu materiaalne kokku kogutud summa läinud kuskile õhku. Ja samamoodi oli mu ema väga palju oma tuttavatest ära kaotanud või nad on kuidagi ümbert ära kadunud. No see selleks. See on enda isiklik lugu. Minul ühtegi etteheidet oma vanematele tänase päevaga ei ole, sest me teame seda, et meie vanemad teevad alati oma parima sellel ajahetkel. Noh, nii kuidas võimalik on, eks? Aga mida ma seal metsas kogesin, see oli nii tugevalt, ma arvan isegi väga palju tugevamalt vaimne vägivald. Mm. Et jah, seda füüsilist oli just kui ka, aga see vaimne pool oli see, mis hakkas mind väga palju kasvatama ja kasvatama selles osas, et ta lõhkus väga korralikult alguses. Mis sa selle vaimse vägialal üldse silmas pead, et võib-olla kuule ja nagu paremini aru saaks, et mis asi on vaimne vägivald üldse sinu jaoks? Vaimne vägivald minu jaoks on olnud see, kui sind verbaalselt alandatakse, kui sinu perekonda alandatakse ja see, et väga tugevalt kasuisa läks mu isa kallale verbaalselt. Ja kuna ta oli selline suur ja tugev, siis mu isa just kui võttis sellise tagaarja rolli natukene. Okay. Ja lasi sellel kõigel juhtuda tegelikult. Eks me pärast juhume selle pointini ka, kuhu see siis lõpuks nagu välja jõudis, aga põhimõtteliselt see vaimne vägivald oli sihuke verbaalne ja just nagu pere suunal ja sihuke hästi lõhkuv. Et kõik see või teine on, ma ei tea, no kõige räägimata sõnadega, et su ema on see, sina oled täiesti mõtetu, sinust ei saa mitte midagi ja edasi. No ma olin siis 10-11. Kas seal oli ka füüsiline vägivald? Jaa, seda tuli ikka ette ja sellepärast, et mingi hetk oma, ma arvan, vanuses 12 ma sain aru, et mu sees oli mingi selline väga tugev hääl, kus ma mõtlesin, et nagu ma ei lase endaga niimoodi käituda. Ja siis ma ütlesin talle see aeg nagu väga tugevalt välja, et kuule, et mees käib perse. Sa ei käitu minuga niimoodi. Sa ei räägi minu emaga niimoodi. Aga eks sellel olid nagu ikkagi omad tagajärjed ka, sellepärast, et tekitas sellise tohutu sisemise ebakindluse ja kuna ma nägin oma ema sel hetkel ikkagi sellises kohas, kus seal ei olnud enam väga midagi vaimselt järel. Aga see periood elus on olnud mega, mega õpetlik. Mm. Et ma võin sellise võibolla kirkama näite tuua, et kui meil oli maja ja seal elasid siis minu kasuisa ja ema, aga mina valisin sellest majast nagu eemal elada, sellepärast, et see, mis seal majas sees toimus, noh, see ei olnud minu jaoks nagu kuidagi moodi mugav ja ma ütlesin, et kuidagi serveerisin selle seejak niimoodi, et kuule, äkki leiame mingi muu võimaluse ja vanasti oli selline auto nagu Sahar, selline kuuerataline suur vene sõjaväe auto ja millel oli peal siis selline luurekuut, kus siis oli plekk ja vineer. Oli siis soojustuseks. Ja selle kuudi me siis panime sinna kuskil 200-300 meetrit majast metsa sisse, kahe palgi peale. Ja sel ma siis elasin, ma arvan, üks paar aastat küll, ma arvan, sellisest 11 kuni 13 eluaastane või kuskil seal. Elasingi selles metsas kuudis, et noh, -25 korralikult talved too aeg. 2 jopet seljas, müts peas, sõjaväe tekid peal ja sellest
külma auru välja tuleb, et nii ma siis nagu seal elasin tegelikult üsna pikalt ja no äge on tegelikult seda rääkida ja jagada, sellepärast ega ma arvan, et 95% minu lähi inimestest neid fakte minus ei tea. Aga ma tahan sellega lihtsalt lõhkuda seda ära, et kõik ei ole olnud alati roosiline ja selline nagu väljaspoolt väga ilus. Kuigi ma seda väga hästi oskasin. Väga sa elasid sellepärast seal, et just selle vägivalla pärast, et sa tundsid, et see ruumis on nagu vägivald ja sa valisid nagu eemale minna, et nagu oma ette olla nagu. Jaa, mul on väga tugev kompass olnud eluaeg. See sisemine kompass nagu, et kui ma ikkagi tundsin, et see vaimselt minu jaoks oli kurnav, siis alateadlikult sa liikusid nagu sellest eemale, eks nii palju kui võimalik. Ja kui ma olin selline 11-12, siis tegelikult minu hommikud, kui ma maal olin seal, ma tulen pärast kooli juurde ka juurde, kus ma siis see käisin, aga minu hommikud, kui oli kas siis vaheajad või nädalavahetused, olid niimoodi, et kuskil 6:30 hommikul kasuisa tuli koputas putka uksele, et lähme tööle. Et sealt ma sain väga tugeva sellise füüsilise töö kogemuse, mis see tähendab. Et tassisime palkemetsast välja lugematus koguses hobuse sitta veetud kandraamiga mööda majapidamist laiali erinevatesse kohtadesse. Mis isenesest oli väga äge kogemus tegelikult, sest sealt on olnud väga palju võtta sellist fundamentaalset väärtust enda jaoks, et me ei lohista jalgu ja me seisame sirgelt püsti ja kui me ruumi siseneme, siis me ütleme kõva häälega tere. Et need on need positiivsed asjad, mis ma sealt ka kindlasti kaasa sain. Ja selle töökogemuse ka, et mulle ei meeldi sellist tööd teha täna, sellist füüsilist tööd. Et ma täna väga valin, et kui ma tahan füüsilist koormust, et siis ma saan ise valida, kuna ma seda teen või ei tee, eks. Ja minu kooliminek oli ka selline, et ma 3. klassist tulin ära Tartust ja läksin Palamuse kooli. Ja Palamuse kooli läksin 4. klassi ja esimesed siuke aasta poolteist ma käisingi hommikuti 3 kilomeetrit läksin jalabussi peale. Vahet siis pole, mis ilm väljas oli, sai sumbatud ja tee peal joostud kokku põtrade, rebaste ja jänestega, keset paksu metsa. Aga õhtul see buss tuli natuke teise ringiga tagasi. Ehk siis õhtul tuli tagasi 8 kilti bussi pealt, kui ma 4 siis lõpetasin. Aga kuna mul alateadlikult nagu koju väga kiire ei olnud, siis ma ikkagi suht iga päev venitasin seda, hääletasin lugematud tunde, kõndisin, jah, vahepeal tuldi mul hobuse ja vedruvankriga nagu vastu ka. Ja oli neid päevi ka kindlasti. Aga see 8 kilti oli selline väga huvitav retkalati koju, jah. Ja siis algas jälle tööõhtu, nii öelda. Et seda füüsilist tööd on ikka tehtud rõvedalt palju ikkagi väiksena. Et see kuidagi oli üksik aeg selles suhtes, et... Mäletan, et mul on vist 2 sõpra käis külas, ma arvan, selle 7-8 aasta jooksul. Ja need pandi ka kohe tööle. Et see on töökultuur oli korralik. Aga nüüd, kui selline 13 olin, ma olen selline 5. klass peale, mu ema koliti ka Tartust ära Palamusele, osteti korter. Ja 3-tooline korter... Vanema vist tagantjärgi mõeldes, ma arvan, sai ikkagi nii suure šoki ja keskkonna muutusest tingituna, ta kuidagi läks haigusega suht ruttu minema sealt. Aga ta oli väga suureks toeks see aeg mulle, et ikkagi hakkas olema neid päevi, kus ma ei läinud koju, vaid jäin sinna ja siis hommikul sealt kooli ja nii edasi. Aga ta läks kahjuks ja üsna ruttu sealt, kui ma eksin, siis 5. klassi teise poole pealt ta lahkus. Aga mina jäin sinna edasi. Ehk siis tegelikult olen veetnud 6, 7, 8, ikka 4 aastat elasin üksi. 5 päeva nädalas. Ma olin ise enda peremees ja tegelikult ka koolis keegi seda väga ei teadnud. Sest laste kaitse, ma kujut ette, mis seal oleks nagu olnud. Ema käis mind vahepeal vaatamas. Aga üldiselt ikkagi hommikul ärkasid ise üles. Hoolitsesid enda hommikusöögi eest ja samamoodi juhtul tagasi tulles, et too aeg ma täitsin oma aega ikkagi väga palju trenniga ka, mul oli selline 2-3 trenni päevas, sest kuidagi seda tühjust ja üksindust tuli nagu enda sees täita. Mis trenni sa tegid? No mul on kõike meeldinud teha elus, väga vahet ei ole, mis mulle kätte anti, mul tuli see väga hästi välja ja ma nautisin ka, et tegelikult ma Tartus olles alustasin 6-7-aastaselt 10-võistlusega kohe. Ja tervitan siin kohal oma vana treenerit. Ma arvan, et ta on päris
päris tige selle peale, et ma selle raja peale ei jäänud too hetk, aga nüüd, kui ma Palamusel olin, siis sattusin mängima võrkpalli, mängisin korvpalli, mängisin jalgpalli ja tegin ka kergejõustikut. Et kõik, mis liikumisega seotud on, et see kuidagi väga maandas. Noh, tagantjärgi ma saan aru, et see on puhas maandus tegelikult, et seda sisemist ärevust ja üksindust just kui kompenseerida, eks. Et see oli väga huvitav aeg. Et see kuidagi õpetas mind väga palju. Aga selle tugeva üksindustunde pealt ma olin väljapoole just kui selline sotsiaalne kloon. Ma kogu aeg ümbritsesin ennast inimestega, ma olen alati ennast inimeste keskel väga hästi tundnud. Ja inimeste keskel ma tundsin ennast, et ma olen väärtustatud ja ma olen nähtud, eks. Ja sealt see hull sotsiaalsus nagu just kui alguse sai, eks. Aga teisipidi, ma olen täna 34 aastat vana. Ma olin 13, kui ma esimest korda oma kasuisa ja emaga läksin mitte terapeudi juurde, aga see oli selline meie tädi, kelle juures me käisime, kes puhastas meie natukene olemisi ja andis üksed mõnusaid suuniseid kätte, et just kui seda uut valget kohta elus natuke nagu üles leida step by step, eks. Naljaks on nagu see, et kasuisa meid sinna viis, sest tema arvas, et just kui meil on midagi viga. Aga see tädi oli nii terav, et pani üle laua ikkagi sellele kasuisale korralikult vastu näppe ja tema sinna rohkem ei jõudnud. Ja, aga meie jäime edasi käima, et see vaimne teekond, ehk siis see sisemise maailma suurema pildi nägemine teadlikult algas mulle juba 13 aastaselt, sellest on täna siis 21 aastat. Ja see on olnud non-stop. Et see ei ole nii, et ma vahepeal tegelen, vahepeal ei tegele. Et ma olen otsinud seda tõde enda jaoks ikkagi päris pikalt. Ja kogu aeg huvitanud see suurem pilt. Et ma zoomin sellest olukorrast ennast välja, kus ma olen, mis on see minu hetkeline mentaalne seisund, kuidas see mind mõjutab, kuidas see mu lähedasi mõjutab, kus ma peres olen ja edasi. Et see on alati mind väga paelunud, et juba algklassidest saadik tegelikult on alati huvitanud mind, miks me nii oleme või miks me siin üldse oleme, eks. Et sellised huvitavad seigad elust, jah, et nüüd kui see vaimne kasv nagu alguse sai, siis tegelikult väga suured mõjutused ikkagi sellest lapsepõlvest ja vanemate mustritest nagu lendasid kogu aeg peale ja nendega tuli pidevalt tegeleda. Et ma sain oma tänase elukaasasega kokku, sellest on 16 aastat möödas, ma olin 17 ja ma olin 16. Et kui sa kujutad ette sellise katkise poisina tegelikult saada kokku, siis ilmselgelt see käivitas jälle mingisugused järgmised mustrid, et ma olen nagu tohutult tänulik, et ta on kõik need aastad tegelt selle asja nagu minu kõrval kaasa teinud, et need Ameerika mäed on ikka olnud, et kõik need kogemused ikkagi koos vastu võetud ja läbi nendest mindud. Sest tema oli just kui sellisest raamatuperekonnast, et mul on üks elukoht, mul on ühed vanemad, kõik on nagu siuke hea ja stabiilne just kui, kuigi noh, ka seal on tegelikult meil omad nurgad, eks pime nurgad. Aga ta täitis minu need puuduolevad tunded, turvatunne, keegi on sinu jaoks olemas ja nii edasi. Aga mida ma kaasa võtsin, oli alguses ikkagi tohutu armukadedus. See minu sees see tunne, no. See tuleb ju sellest, et me ise oleme ebakindlad, eks. Hirm ilma jääda just. Ja kui mul ikkagi leidsin inimese, keda ma armastan enda kõrvale, siis ju tuleb tast ikkagi väga kõvasti kinni hoida. Kramplikult ikkagi. Väga kramplikult. Ja need asjad on kõik nagu läbi tehtud. Et see on see, mis mind on inimesena, ma arvan, kõige rohkem kasvatanud. Nüüd, kui me räägime isa teemast, siis mida mina isana täna nagu tajun ja olen tajunud kõige rohkem on see, et minu isa ei võtnud vastutust. Ta ei võtnud vastutust isana, et sina oled minu laps ja mis sest, et meie pere läks laiali, siis tegelikult ta oleks pidanud seisma minu heaolu eest ükskõik mis. Aga neid lugusid tegelikult on nii palju, mis meil seal maal olles juhtus ja ma matsin oma isa eelmisel aastal ja tegelikult lõpuni välja ma ei saanud talle jagada kõike, mis toimus. Aga äkki sa natukene jagad, kui ma kuulan pratsu juttu, siis 12-13 aastane poiss nagu lepase reegalasi oma elu läbi, et ei olnudki midagi hullu. Ma tahaks ikkagi kuulda, mis tegelikult oli?
kus kohas sa tundsid, et nagu fuck, nagu täiesti tuksis, ma ei tea, kas üldse ma jään ellu või, või mis, mis tegelikult oli? Et kus sa nagu noh, näitad võibolla seda kohta, et kus olidki üksinda ja tundsidki, et, et sind maailm on maha jätnud ja võibolla nutsid ja ütsidki, et kus mu lähedased on, et ma tahan seda nagu näha praegult. Jah, no seda kohta oli, et meil oli, seal maal oli meil selline tall, kus olid hobused ja meil kuiv käimla seal. Kuiv käimla oli selline, et sellel 200 liitrine suur tünn, mis oli pooleldi siis sitta täis ja siis istusid seal tünni peal, kus oli siis laua sisse tehtud auk ja nutsid hobuste ees seal lihtsalt. Et nagu see tohutu üksindustunne, ma arvan, on see, mis ma sealt nagu kaasa sain, et, et, et kas see ongi nii. Kas see jääbki nii? Et kas see jääbki nii ja tegelikult ega selleks hetkeks, kus sa seda piisavalt harjutanud oled, siis sa ei näe ise seda pilti suuremalt, et saab ka teistmoodi. Aga minu sees on alati mingisugune hästi tugev sisemine, mingi see koht olnud, kus ma tean, et ei, see ei jää nii, ma olen paremat väärt ja see sisemine power on see, mis nagu vedas mind sellest kogemusest tegelikult täielikult läbi. Sest ka palamusel olles ma oleks võinud tegelikult ükskõik mida korraldada. Mul oli oma pind viiendas klassis. Ma oleks võinud seal mingisuguseid joomisi korraldada. Ma ei tea, mis asju sinna vedada. Seda ei olnud. Mul olid 3-4 aastat vanemad sõbrad, kes jõid reede õhtul peelu ja aiste seal köögi laua taga ja mina samal ajal neile pannkokki küpsetamas ja rääkis meelulistel teemadel. Ehk siis see sisemine kompass on see, ma arvan, mis, mis aitas mind ja olimata sellest kõigest, siis mul on olnud väga häid vestluseid terve elu oma, oma emaga ja oma perekonnaga, sest me oleme lähedased. Et mul oli see oskus samamoodi nagu meie siin täna sinuga istume laua taga rääkida. Et see aitas. Et jah, meil ei olnud aastaid sellel olukorral nagu lahendust otsest, et, et kuidas me nagu sellest kõik välja tuleme. Ja. Aga mul eemal olles oli see sisemine jõud olemas, et, et sellest asjast nagu läbi roomata. Kas sul emaga seoses tekkis sisse mingi sisemine pettuse solvumine ikkagi, et miks sa oma pojaga niimoodi siis nagu kõrvale lükkad ja me ei ole nagu pere ja et kus mina siis sinu elus olen, et kas sa oled seda nagu kohta vaadanud enda sisse üldse? Ei, loomulikult olen. Ühtegi sellist emotsiooni minu sees olnud ei ole, ma ütlen ausalt. Et, Kui palju sa oma tunnet emotsioonid üldse elus koos oled olnud? Seda on olnud? On olnud. Et sa oled lubanud neid? Olen lubanud, olen nutnud, karjunud, kõiki asju nagu teinud, et ma ei ole selline mahamaitja tüüp üldse, sest et ma tean, et see tuleb kohe nagu välja. Et, et, me oleme väga palju emaga nendel teemadel rääkinud ja ma ütlen veel kord, et mul ei ole mitte ühtegi etteidet tegelikult, sellepärast, et see tüüp, kellega me seal kõik silmitsi seisime, see oli täiesti next level. Et see oli kõrgem pilotaaž, psühhopaadist, mis iganes, see on noh, reaalne diagnoos, diagnoosiga vend. Ja ma kunagi ütlesin talle ka, et ta kogu aeg rääkis mulle, et kui sa 16-17 oled, siis ma löön su lihtsalt maha. Mõtlesin, tead mees. Ma olin siis 13 vist. Mõtlesin, tead mees. Kui sind ise maha ei lööda, siis sa teed endale ise ükskord otsa peale. Ja mulle oli õigus. Läks käiku variant number 2 aastat hiljem. Oligi nii või? Oligi nii. Tegi ise endale otsa peale? Jah. Ja lasi kuuli endale otse kuhu vaja ja niimoodi, et tal endal too aeg, siis 3-aastane poeg oli kõrval toas ja see jäi 8 päevaks niimoodi ennem kui möödujad nagu nägid, et laps nutab akna peal ja siis mindi asja uurima ja nii oli. Ma sooviks pigem küsida sellist küsimust praegult, et kui sa vaatad oma seda võõras isa, eks? Et no, sageli ühiskond tümitab ja tegelased maha, eks? Aga miks ta selline oli üldse? Kui nüüd tõmmata nagu natuke nagu see pilt nagu selle koha peal, et me tegelikult oma olemuselt oleme head ju. Ja ütleme, kogu meie lapsepõlv, kogu see ühiskond on ju mingi treib, mest mingi tegelase valmis, et kui ma ise olen näiteks nõustamisi teinud ja inimesi nagu vaadanud nende elused, eks, siis sageli on see, et nad on lihtsalt, nii mõnigi mees on oma ema käest näiteks saanud reaalselt mingi arja varega vastu pead omikuks. Mm-hmm. Et sealt ei saagi midagi head tulla, eks? Absoluutselt. Et noh, või üks asja on see, et öelda talle, et kui vaatame, nii sa olid,
aga kui nüüd tõmmata nüüd tagasi ja vaadata, aga ta tegelikult ju sündis siia maailma ju tegelikult ju heatahtlikuna, et miks ta üldse selliseks muutuseks? Jaa, see on hea küsimus, sellepärast, et ma arvan, et tänase teadlikus osas, mis on nagu osaks saanud väga paljudele ühiskonnas, oleks seda olukorda saanud hoopis teistmoodi lahendada. Just. Me ei oleks läinud võitlema selle olukorraga, nagu võitlusega võitluse vastu, et kindlasti oleks osanud hoopis teistmoodi seda lahendada ja rahulikumalt lahendada. No, reageerida, mitte reageerides, on ju. Et võitlus loob võitlust. Juhu. Absoluutselt. Nõus. Absoluutselt. Et seda me tegime. Ja tegime niimoodi, et... No, te ei teinud seda ju meelega. See oli ju lihtsalt see hetk, mida sa oskasid teha lihtsalt, eks? Mm-hmm. Sa ei osanud muud moodi. Loomulikult. Raudkangid lendasid. Meil oli kodus lasketiir. Et ma olin 10-aastane vist esimest korda, kui ma kodus granaati viskasin. Mm. Et see sõjaväe teema oli nii läbi imbunud, aga seda sellepärast, et ta oli mitmedand generatsioon juba see sõjaväelane. Et meil ei olnud kodus nagu jah, vaid meil oli just nii. Mm-hmm. Et loomulikult ta tuli sellisest keskkonnast ja ta oli ise inimesena väga katki. Aga see positiivne pool ja see, et ääretult intelligentne vend tegelikult. Mm. Mis sa sellega simas pead? Ta oli väga tark. Ta tegi asju väga põhjalikult. Kui ta midagi tegi, ta tegi ääretult korralikult. Et ma ei tea, kui me ehitasime kas või puukuuri või mingid asju, mis võiks ju tegelikult panna suvalistest lippidest lappidest kokku, siis see vend tegi ikkagi nagu sellisest 40 sentimeetrise diameetrise postiga selle. Et ta oli väga põhjalik ja väga nagu selles suhtes nagu kiht vend. Hea huumoriga ja nii edasi. Aga jah, seal oli see dark side juures, kus siis alkohol asjad juba kõik mõjutasid ka lõpuks seda. No, see kogu see sõjaväesüsteem, eks see Vene aeg tõenäoliselt, Vene ajast tulnud see kogu see generatsioon vist edasi antud kogu aeg, eks? Kogu nende hirmudega, kogu nende võitlustega, madaldamistega, väga paljuski ka see, ütleme, me oleme seda nagu rääkinud ka, et see maailmas toimuv on ebateadlik mees energia, eks? Tegelikult selle taga on ju hoopis lapse sagedus, et ma ei ole seda vastutust võtnudki ja ma ei ole julginud seda vastutust võtta. Ja siis ma nagu läbi selle elan, et ma madaldan teisi, et ise ennast tõsta. Mm-hmm. Just. No seal see case oli. Et ta madaldas teisi. Et ise ennast tõsta, et tunda, et ta on natukenegi väärtuslik, eks? Sest tema süsteemis on see väärtus ju täiesti maha tambitud ja siis ta teiste arvelt nagu tõstis ennast, eks? Tal oli ennem maale minekut linnast, Tartust ära maale minekut, oli tal oli tööalaselt, ma arvan, 3-4 inimest oli tema alluuses. Malevas siis on ju, nagu sõjaväelastena. Ja nüüd kujutad ette, et sa nüüd võtad sellise mehe sellise koha pealt ära, kus ta ka vabatahtlikult ei tulnud ära. Ja nüüd ta viidi sellesse metsa ja siis järsku oli seal mina, mu ema on ju, ja mu tegelikult õde ja vend see aeg. Nad olid juba, neil ei olnud väga varianti, nad läksid juba tegelikult oma elu peale hästi vara. Aga mina olin see, kes sinna jäi tegelikult. Et see kõik, see mees sinna ära mahuks, oli see küsimus. Ja nüüd kuulates seda lugu, siis on hästi puudutab, aga ma olen alati nagu selles kohas nagu öelnud, et kui me ise nagu loome oma reaalsust ja oma elu, eks, siis minu enda kogemus on see ja ma näen aina rohkem, et iga sellises, see ilmselt tajud samamoodi, iga sellises raskes kohas peitub meie mingi potentsiaal vägi ja anne. Ehk tegelikult ükskõik, mida me elus kogeme ja läbi teeme, siis selle taga on ju mingi vastand alati. Mm-hmm. Ja ma näen, et sa oled ju nii ägedaks, väekaks meheks sirgunud. Ja ta väga paljudele ju täna just eeskuju läbi selle, et sa oled nagu elus võtnudki niisugused kogemused, et läbi tulla ja läbi selle ära muuta iseennast. See on äge ja see on tegelikult suht avalikult esimene kord, kui ma üldse sellest asjast nii detailselt nagu räägin. See võib olla minu puhul jah, paljude jaoks natuke üllatus, sellepärast, et just kui see fassaad on alati olnud selline väga rõõmus ja selline just kui hoitud. Sa oled kannud sellist, et mul on kõik hästi maske nagu sees. Jah, aga noh, ma olen alati kodus olnud see inimene, kes ma olen nagu tegelikult, aga jah, ma olen tundnud, et ma olen pidanud inimesi just kui pliisima niimoodi, et nad ikka kõik hästi tunneks ennast minu seltskonnas. Ja mul täna ei ole tõesti nagu, tegelikult on see eluaeg natuke niimoodi olnud, et mul ei ole tõesti vahet, kes mu vastas istub. Et on see mõni suur ärimees või on see mingisugune maapoe tüüp, kes seal aastaid istub ja joob oma õlut. Et ma olen alati huvitanud inimestest ühtemoodi, et mind väga sellised mingisugused läikivad lelud ja asjad ei ole minus sellist emotsiooni tekitanud, et ma hindaks selle järgi inimest.
et mu enda sõprusringkond on olnud ikkagi väga edukad tegelased materiaalselt . Aga juba noore kutina ma sain aru , et seal taga on väga palju valu ja ma teadsin natuke justkui nagu linnuke oksal , kuhu see viib . Noh , nüüd siin lähiaastatel olen saanud aru , et mul oli õigus tegelikult , et me ei saa kinni maksta oma vanemaks olemist . just . Mis see sinu kogemus täna on , et millega sa täna üldse tegeled ? Kas sa oled ka ettevõtluses või peale selle , et me nüüd hakkame varsti rääkima väga uuest ettevõtmisest , mille nimi on Father Up mm-hmm. , aga võib-olla üldse , et me jõudsime siis teemaga sellesse , et sinu perekond , sinu naine , sinu lapsed ja täna sa oled võtnud selliseks sihiks laste teema , mis on hästi äge tegelikult , et läbi oma kogemuste siis jagada oma teadlikkust ja näidata uut võimalikkust , et kus sa täna siis oled , räägi sellest . jaa , no ma tegin ikkagi 20-ndad sellist 9-5 tööd . Ma olin müügi peal , noh , see oli ka minu jaoks loogiline , sellepärast et kuna mul inimestega on hea klapp ja ma see olen empaatiline kuju , kes suudab nagu vajalikus kohas suu kinni hoida ja öelda neid asju , mis on vaja , et teine inimene nagu noh , et kontakti saada ja mitte üldse nagu halvas kohas , aga ma tean , et mul on see võim olemas ja ma olen selle täielikult vastu võtnud , et see on see kõri , mida ma täna tahan ka kasutada selle jaoks , et see info või need teadmised , mis mul sellega seoses on , et need jagada , et seda äratust justkui selles ühiskonnas tekitada , eks . Ja poolteist aastat tagasi ma tegin selle otsuse , et ma , kus ma ütlesin , et mulle nagu aitab sellest 9-5 asjast . tõesti . see ei paku mulle enam mitte midagi . et see ratas , kus ma olin , see raha , mis ma sealt sain , okei , see oli okei , me saime oma asjad kaetud , aga midagi oli puudu . mis sa tegid üldse ? Ma olin viimased 5 aastat siis tegelesin autoakude ja üldse selliste laadijate ja sellise müügiga . et see, mulle meeldis see ala iseenesest , sest et tehnika mind on väga huvitanud , mind küll ei huvita , kuidas tehnika töötab , aga mulle väga meeldib tehnikat kasutada . et on see siis neljarattaline , kaherattaline või mis iganes vee peal või lume peal sõitev sõiduk , et kõik , mis põriseb , mulle nagu läheb . ja siis ma tegin selle otsuse ära . ja siin ka on jälle nagu lugupidamine ja austus mu naise vastu , sest et noh , ta on kõik need otsused , mis ma olen teinud ja muutused on , ta igale poole on kohe alla kirjutanud , et ma ei pea kuidagi õigustama või ma ei ole saanud selle eest nagu pähe , et ta on usaldanud . ta on lasknud mul olla mees . täpselt samamoodi , nagu ta on lasknud olla mul algusest peale see isa , kes ma olen tahtnud olla . noh , see on võtmekoht . võtaks kohe korraks sisse selle , eks . nii , ja siis poolteist aastat tagasi mul väga hea sõber , Balbo Vernik , kes siis tegeles juba aastaid koolilaste metsalaagrite korraldamisega . Ja Balbo kutsus mind kaasa , ütles , et Mikko , et tule metsa . et lihtsalt teiseks laagrijuhiks või nagu tule vaata , mis me siin teeme , onju . eks ta juba natukene teadis ka , et see on see koht , kus Mikku trigerdab natukene . ja minnes sinna matkale , ma sattusin esimene klass , vist oli 12-13-aastased tegelased , ehk siis , noh , sa juba tead , minu valupunkt vanuses , eks . ja kurat , kui lihtne oli nendega kontakti mul saada . see oli nii loomulik , see oli nii lihtne ja selline ilus , sest kui ma saan jagada nendega oma kogemust , et kuulge , tüübid , mul oli nii , siis on ka mul see reliability nagu rääkida ja nad kuulavad , sest kui ma oleks lihtsalt mingisugune linnatüüp , kes on kenasti riides ja tukk on kammitud ühele poole ja lähen metsas hakkan mingeid lugusid rääkima , siis sul ei ole seda kõri , et rääkida tegelikult . ja ma sain aru , et see on see koht , kus ma pean hakkama oma selle perioodiga väga tõsiselt nagu tegelema ja tervendama ennast selles osas läbi nende  kõige nagu paremast kohast . ja nii ma siis neid laagreid nagu sattusingi tegelikult Balbo all tegema ja tegin seda aasta peale . nüüd selle aasta jooksul ma õppisin seda , et
meie kooli noored on väga kehvas seisus, vaimselt. Väga kehvas seisus. Ja tulin sealt metsast igakord välja, mõtlesin nagu kuidas ja arutasime ka hästi palju, et kuidas on võimalik selle laagri mõju viia koju, et see oleks pikaajalisem, mitte lihtsalt, et laps räägib midagi ja siis oli tore, on ju, ja ei juhtu ikka mitte midagi kodus. Eks? Eks siis see jäi mind kuidagi piinama, see mõte, et kuidas mina saan sellele panustada, et need vanemad kodus muudaksid midagi. Et see laps, kellel on kaks täiesti terved vanemad kodus olemas, ei hüppaks esimese viie minutiga mul piltikutelis jalakülge ja ei tahaks minu tähelepanu. Sest ma saan aru, et see isalik, mehelik tähelepanu kodus on null. Lähedus null. Baasvajadusel lastel puuduvad. Puudutused null. Puudutused null. Rääkimata headest sõnadest. Paisad sa siis, kui sa kuskil esikoha võidad võibolla või saad koolis viie. Et lapsed justkui tegelesid kogu aeg sellega, et meeldida oma vanematele, et saada nähtavaks selles kohas nagu. Ja see oli huvitav koht, et kus nagu olla, sellepärast, et peale nüüd matku, ma räägin selle matkakontseptsiooni ka kiirelt ära, et see on kolmepäevane metsamatk, kuhu ei tule kaasa ei klassijuhatajat ega ühtegi lapsevanemat. Ehk siis klass on esimest korda koos üldse nii pikalt vabas õhkkonnas, kus nad ise vastutavad sellest, et nad süüa saavad, seda nad tegid lõkke peal. Ja kuna nad oli ikka talve matkad, see hooaeg oli septembrist maini, siis tegelikult nad pidid ka maja kütma. No, ja see majas, seal me loomulikult tõmbasime elektri välja, et oleks nagu toredam neil seal. Ja kui sa ei kütnud, siis oli külm. Ja kui sa esimene õhtu neile rääksid, et sõbrad, me oleme nüüd siin, lepime kokku, et me ei ole siin teie meelelahutajad, et te ise otsustate, mida te teete, kuna te magama lähete. Ja et kui teil on igav, siis tuleb koridori minna ja peeglisse vaadata. Esimene päev oli alati väga huvitav, sellepärast, et siis kotid olid magusad täis, akupangad olid voolu täis, telefonid kaasas, noh, mingi selline pulk 4G-d võibolla leidis seal natukene seda netti. Aga nad ikkagi tegid endast sõltuva, et see kõik ära kasutada on. Ja teine päev värkavad üles, see on selline natuke rahulolematu. Ja noh, esimesed sellised tulevad hommikul välja, et külm oli. No selge, siis oleks pidanud rohkem kütma. Teise päeva hommikul sa võid olla täiesti kindel, et see maja oli soe. Ja see oli huvitav koht tegelikult, et lastel kadus see teise päeva lõunaks, põhimõtteliselt vist kella vaadata, kui sa said aru, et nagu kõik on punases juba lihtsalt. Nagu. Igav on, magus on otsas, see kikk on otsas, seda akupanka enam ei ole ja voolu ei ole. Enam. Mida me teeme siin metsas? Vanemad maksid raha ka selle eest, et siia metsa meid tuua. Ja siis tekib selline nagu kaalut olek korraks. Sa ei hoia kummastki oksast kinni ja sa lihtsalt lased lahti. Ja seal tundus nagu toimus muutus. Nad leidsid endale tegevust, kutid hakkasid metsas kaigastiga üksteist taga ajama, trukud tulid süüa tegema, said kokku, jutustasid hoopis teistel teemadel. Et see oli nagu väga kift koht, kus see muutuma hakkas. Nüüd isiklikult minu jaoks kõige huvitavam oli alati matka need lastevanemate koosolekud. Sest kui mina ei ole kool ja ma ei ole ka selle klassi lapsevanem, siis ma olen selline neutraalne pind, kes saab oma isiklikust kohast peegeldada lastevanematele seda, mida ma nägin. Mis seal gruppidünaamikana toimus, sest et me ei hakka seal kommenteerima individuaalselt, aga kuidas grupp toimis. Ja see oli ikkagi väga huvitav, sest seal said nagu kirvega päevane natukene vanematele. Kuulge, et... Sul on 13, et seal oli nagu 13-aastane poiss ja ma palusin neil bussi pealt maha tõsta 40 liitrise veenõu. Poiss vaatab mulle suurte silmade kotsa, kuidas tõstmine käib? Korraks hingad ise ka nagu sisse. No võtad sealt äärest kinni ja tõstad. Okei. Okay. Tüüp siis sirutab käe välja ja tahab sirge käega tõsta 40 liitrist nõud. Siin otutatud. Sõber. Ma näitan, kuidas see käib. Ja ma nägin ära, et null eduelamust lapsel. Tal ei ole kodust mitte mingisugust eduelamust. Ja pärast, mis välja tuli? Isa
neil on isegi maakodu olemas. Ja isa ei ole tahtnud lapsele tekitada neid olukordi, kus ta peaks füüsilist tööd tegema, sest tema pidi oma kodus tegema nii palju füüsilist tööd, kui ta oli väike. Eks siis ta on kõik need asjad ära võtnud, ära teinud lapse eest. Isegi kui kutilu huvist, et ta jooksis 3 päeva põhimõtteliselt lõhkumiskõrvega ring, kirvega ringi ja tahtis puid lõhkuda. Eks siis tal see sisemine tung või selline ambitsioon proovida oli olemas, aga kodust oli see kinni keeratud. No, oli kuidas oli. Ja need vanemate kohad olid väga huvitavad. Nüüd teine nüants, mida me märkasime ja oleme siia maani nagu tegelikult see tendents on suht sama, vaadates nende tegemisi on ju, siis 80%+, kes koosolekule jõuavad, kui jõuavad, on naised, emad. Kus on isad? No, kus te olete nagu? Miks te arvate, et miks te ei peaks olema seal koosoleku ruumis ja kuulama, kuidas su lapsel nagu läheb? Töötavad ju. Teevad tööd, teevad trenni, joovad diivani peal õlut, mis iganes. Ei huvita lihtsalt. No, kus kurat nagu? Nii ei saa. Et sealt pealt läksin mina põlema. Et sealt nagu tekkis minul see sisemine mingi emotsiooni sisse ja seda ideed mul kohe ei tulnud. Aga lihtsalt teades, kui ise olen ma olnud nagu hands on oma lastega algusest peale. Siis ma teadsin, kui oluline see on lihtsalt. Ja ma arvan, see on natukene nagu see eelsünnilugu faderappile. Sest see on see koht, mida on vaja ühiskonnas puurutada. Sa selgelt nägid nagu ära, et kui sa käisid isegi metsas nende lastega, siis see kogemus, mis sealt tuli, oli see, et sa võid küll tuld kustutada, aga sa hakkab kuskilt mõjalt pihta. Absoluutselt. Et tegelikult see hakkab juba varem pihta. Et see on sama asi, et kas me nüüd tegeleme nagu tagajärgidega, mida täna me ühiskonnas teeme. Sest ühiskond on suht ju kreenis ja katki, haige. Ja mille pärast siin niivõrd palju nagu terapeute on tekinud, sest lihtsalt inimesed on katki. Ja nüüd on koht, et kas me peame nagu seda ühiskonda looma läbi selle, et seda nagu tervendada või hakata nagu alapoole minema ja vaatama, kus see katki muutub üldse. Et see oli ka see põhjus, mis sa nägid, et midagi peab muutma hakkama. Just. Ja see on nagu fundamentaalne muutus. Et see mängis selle koha kuidagi ise kätte. Nüüd... Tasin selle kohta ja selle metsa kohta küsida, mida sa ise seal metsas tegid või kogesid, et okei, te olite seal koos ja nagu sa ütlesid ka, et sa ise tervenesid samamoodi selleks oma... Kas te elasite nagu siis ühes ruumis või ja kui tekkisid, mis seal tekkis üldse? Kas seal oli mingit sellise situatsioone ka, et nagu vahepeal ütlesid, kuule, et asja nagu jama nagu või? Sellepärast, et hea point oli ju, et lapsevanemad kaasa ei tulnud, õpetajad kaasa ei tulnud. Mingi tegelane tuleb kaasa, kellel endal lapse pole väga kahtlane olnud on ja siis mis seal metsas nagu toimuma hakkab, eks? Aga tänaseks ma ju tean, et ma olen kuulnud ja tean, et need metsarännakud on ülivõimsed ju ja väga nagu avardavad ja muutuvad. Ja on. No seal juhtus kõike, aga no... Võibolla mingi näide, et mis seal nagu, mis see päris elu nagu on? Me ootasime, me alati oleme oodanud natuke neid konflikte matkadel. Jah, just. Sest et me tahame, et need pinged ikkagi lõpuks pääseks välja. Nad ju kogu aeg matavad neid sisse, eks? Ja koolis luuaks konflikte, aga lahendusi. Et mis sa arvad, et nüüd kui lapsevanemad nagu oma vahel lepivad kokku, et kuule, et me vist saime asjad räägitud. Et nüüd lastel on nagu koolis parem olla oma vahel või? Ei. Et me natuke ootasime kogu aeg, isiklikult ootasin neid konflikte, ja siis õpetada lastele seda lahenduskäiku. Et me ei lähe sinna keskele, ei hakka kohe nagu ei tõmba seda tukki välja, et kes on süüdi. Sina, no nüüd ma alandan sind kõigi ees siin on ju või et sina mine sinna, sina sinna. Ei. Kuule lapsed. Ülejäänud lapsed ka. Kuidas tunnete ennast? See on gruppi vastutus. Grupp saab ära neutraliseerida selle, mis klassis toimub. Vastutus lasub ühtlaselt kõigil tegelikult. Sest kui sul ongi 1-2 venda, kes kiusavad, kes on tegelikult ju kõige rohkem haiget saanud, eks? Olles ise ka kunagi selles kiusarollis, õnneks väga lühikest aega olnud. Siis me teame, et need vennad tegelikult või tüdrukud on kõige rohkem haiget saanud, on ju. Et nemad vajavad tegelikult sul tuge veel kõige rohkem. Aga kui klass ikkagi järjepidevalt neutraliseerib selle pinna, siis toimuvad muutused.
et seal ikka juhtus jah , et noh , põhiline ongi see , et noh , keegi tegi nii või keegi jättis kuskile midagi koristamata või sõi kellegi küpsised kuskilt , pani piistu ja väljas sõi nad ära või noh , jah , siin on tegelikult on igasuguseid olnud , et lõpuks siin selle aasta matkadel isegi vaatan , et kuuendas klassis me räägime siin kanepist , me räägime veipimisest , me räägime tavasuitsetamisest , me räägime alkoholist . mitte esmaproovimine . noh . ja vanemad , kas nad teavad sellest midagi ? ei . miks ? Kontakt puudub . miks ? sest pole seda effortit kunagi tehtud . miks ? aga sellepärast , et minu vanemad ei uurinud kunagi või ei tundnud huvi , kuidas mul läheb või mis toimub , eks . et läbi nende küsimuste , ma arvan , lõpuks jõuad selle kirgastumiseni kuidagi , et kust on vaja pihta hakata . ja siis lõpuks näedki , et miks lapsed lõpuks on kuskil psühholoogi juures või terapeudi juures ja suhtlust ei ole , puudub . ja diagnoosiga , eks ? ja diagnoosiga . et kui vaadata , tegelikult ma olen täiesti nõus , et täna koolides toimuvat ja ütleme küll lapse tasandil seda mentaalset tasandit , et see ei ole väga hea ja ei ole seda kiita , eks . ja nüüd tekib küsimus , et kuidas seda üldse muuta , eks . Kuidas see kontakt saavutada ? Kuidas üldse kontakt saavutada , et siin ei saa ju näpuga näidata mitte kellegi peale . see on nüüd see koht , et kui me räägime täna ka isadest , et see ei ole koht , kui tuleb sinu juurde lõpuks psühhiaater või terapeut , ütleb , ma teen su lapse korda , see ei ole võimalik . sest tegelikult on , see hakkab ju läbi sinu pihta ja ma olen nagu alati nagu välja toonud seda , et kui sina isana täna iseennast muudad , siis sinu laps ei tea sellest võib-olla mitte midagi . ja kui sa nagu lükkad sellele kogu koorma oma lapse kaela , siis ta elab täpselt samasugust elu nagu meie kõik esivanemad ja varasemad põlvkonnad . no vaata , see töö , mida sina meestega teed , oled juba aastaid teinud , eks . ega tegelikult sellel on , see outcome on justkui samasugune tegelikult . sest kui sa viid selle mehe fookuse iseendasse , siis ta hakkab märkama . ta hakkab märkama , et tema olemine või tema enesetunne mõjutab inimesi tema ümber . üks asi , mis väga selgelt sai nagu matkadel selgeks , on see , et sinu antud hetkel , selle ajahetke enda mentaalne seisund peegeldub grupis . kui sina nende ruumi hoidjana oled kuskil ärevas seisundis , siis see grupp võib kindel olla , et peegeldab sulle seda . meil oli ka gruppe , kus me mõtlesime , et nagu mida me siin teeme üldse nagu . Neil on nagu nii chill lihtsalt , istuvad lõkke ääres , jagavad mingisuguseid isiklikke lugusid , onju . et neid hetki oli nagu . aga see oli tohutu eneseareng ikkagi , see , et sa said aru , et sinust sõltub midagi . võõrad lapsed , aga nad on sinu väljas . ja kui sinu väli on , noh , okei okay, , mitte ärev , siis see loob , annab neil nagu luua täiesti uued väärtused enda klassis siis antud juhul . ja sama on ju tegelikult ka perega , eks . et eks me , vahet ei ole , sinu see ruum on siis su pere või iga mehe ruum on ju pere näiteks , eks . ja kuidas sina ennast mehena seal tunned , seda tunnevad ka ju need inimesed ja elanikud , kes seal ruumis elavad . absoluutselt . kuidas saab laps ennast hästi tunda kodus , kui tuleb mingisugune tugevalt ülekaalus vend koju , närviline , sest päevas on vajutatud nagu piisavalt tema mingisugustele punktidele , mis on teda ärritama ajanud ja kui see laps mingi väikese vea kodus teeb , noh , jutumärkides vea , eks , ja saab selle kogu emotsiooni endale , et kuidas seal on üldse võimalik see mingisugunegi harmoonia tekkima ? just . kas üldse on võimalik selline harmoonia tekkima selles kohas , kus selline reaktsioon on üleval üldse ? võimatu tegelikult . seal see tuleb , see , ma armastan kasutada seda ikka , et tuleb ikka minna nagu koridori peegli ette ja minna vaatama , et kellega sa koos elad . just , et seesama , et kõik suhted muutuvad läbi sinu iseenda . absoluutselt . et me ei saa vastutada , mina ei saa täna , noh , sel , et selleni jõuda muidugi läks aastaid aega , et ma ei saa oma teist poolt , oma naist muuta . meil ei olegi väge tegelikult ja meil ei ole võimu teist inimest . see pole meie asi . see polegi meie asi .
et kui sa täna tunned, et see keegi sind täna ärritab mehena, siis on hea peeglisse jälle minna vaatama, et miks ma kogen seda, miks ma ärritun, miks ma võib-olla olen reaktsioone selles kohas, eks. Ja kõige ägedam ongi see, et ega need olukorrad ju jätkuvad. Need olukorrad tulevad sulle ikka ja jälle täpselt samamoodi natukese erineva nurga ajalt ette. Ja nii kaua, kui sa nendest, kui sa omaks ei võta seda asja, et kuule, tegelikult see pole minu asi või just kui neid endast läbi ei lase, see ei ole mingi esoteeriline jutt, see on puhas füüsika. See on elu tegelikult. See on elu, jah. See on päris elu. Absoluutselt. Et sina saad võtta vastutust ainult oma emotsioonide eest. Ma ei saa närvi sinu peale minna, kui see asi, mida sa räägid, mulle ei trigerda mind kuskilt otsast nagu. Just. Kunagi üks mees küsis mu käest nõustamise teraapial, et ta ei saa nagu aru, et mis mõttes te räägite mingis peegeldamisest, et mis asi see peegeldamine üldse tähendab. Et ma ei saa mitte midagi aru, mida sa räägid. See on mingi täiesti uhuu. Ma ütlesin, et on su elus keegi inimene, kes sind täiega trigerdab. Istus natuke ja kutsus, kurat ema peale mõtlen, lähen täiega närvi. Ma ütlesin, et kujusta nüüd ette, et ema tuleb sul siia ruumi, tuleb istub siia meie kahe vahele. Sa tunned, kuidas sul tuleb mingisugune emotsioon viskab ülesse ja ma vaatan su ema pealt ja ütlen, et üliarmas inimene. Ja kuidas see nagu võimalik siis on? Siis ütles, okei, nüüd ma saan aru, minu kogemused ja minu varasemad mingid traumad ja haiged saamised on see, mis tekitab seda reaktsiooni. Eks? Ma arvan, see on meil sinuga üks väga tugev ühine joon. Rääkida just kui keerulised asjad lihtsaks. Just, mul on seda öelda täiega palju. Et... Ja mul on see igapoolt läbi jooksnud endal ka, et ja ma tunnetan seda sinu pool samamoodi, et tegelikult need maailmad ei ole üldse erinevad ja nad on igas sammus ühendatud. Aga viia see teadmine võimalikult lihtsate näidetega inimesteni on see võtme küsimus tegelikult. Sest siis toimub ju laienemine. Minu isa rääkis mulle terve elu, mine tööle. Hoia sellest 10 küünega kinni. Kui ma talle mingisugustest ideedest või muutustest rääkisin, siis tal vererõhk tõusis lihtsalt. Ta kunagi ei vihastanud või kuidagi ei väljendanud agressiivselt oma seda, aga tal lihtsalt endal oli nii hull hirm elada. Siis, noh, kui sa nii elad, siis ega nii ongi. Ja kõige valusam tunne oligi, kui ma oma isa eelmine aasta ära saatsin ja peale ta surma 2 päeva ma sain aru, et kurat, küll see mees ei elanud. Et ta ütles juba hästi vara enda sellele sisemisele põlemisele ei. Ta valis lihtsalt selle just kui turvalisema tee ja ta ei olnud õnnelik lõpuni välja. Ja sellest oli mega kahju. Ja siia maani tunnen, kuidas need mustrid vahepeal endale nagu sisse jooksevad mingisugustel madal seisude ajal. Et see, et meil kõigil kogu aeg hästi on, no see ei ole võimalik, eks. Aga lihtsalt me peame nagu õppima nendest päevadest, kui me ei tunne ennast nii hästi, et meil peab olema mingisugused tööriistad. Kuidas me saame ennast see toetada, eks. Ja kui sul ei ole neid keegi kaasa annud või näidanud, no selles suhtes nagu rõõmustelust kavad kõik, et või kaas elada, kui sa midagi võidad või midagi saavutad või ülikooli diplomi saad, et nagu, noh, selle põhjalt nagu rõõmustel oskavad kõik või saad patsutus isegi võib-olla selja peale, et hästi panis. Aga tegelikult keegi ei õpeta meile, kuidas püsti tõusta. Ja see on nii oluline oskus. Mina sain selle oma kogemuse pealt nagu, kuidas see püsti tõusmine käib. Ja nüüd ma tahakski lihtsalt nagu isadele viiesta sõnumit edasi, et võtta vastutus ja õpeta kõigepealt ise endale, kuidas sa ise ennast tunda paremini saad. Ja siis mine õpeta seda oma lastele. Ja lastele sa ei pea tegema seda verbaalselt, sest et noh, mida me räägime 2-3-aastasele lapsele. Aga ta elab sinu kodus, sinu väljas. Ja kui laps näeb, et sinu sõnad ja teod lähevad nagu sammuvalt sama rada, siis ta tunnetab ära, et see on vist midagi, mis on väärtus, mida kaasa võtta. See on allateadlik kõik. See peab olema, et jah, issi, ma saan aru praegu, mis sa teed. Aga meil ei ole neid tööriistu, väga palju tal ei ole. Ehk tegelikult sõnum, kui me jõuame ikkagi eeskuju ja ehedus. Ehedus ehk siis tões elamine. Et sama näide, et kui sa ütled lapsele, et kuule,
mida sa scrollid oma telefoni, et pane telefon ära, ma panen tund aega sulle selle mingi aja peale nagu aina. Ise oled teise tuppa, et hommikust õhtunud ja scrollid. Nagu. Siis sa ei ela tões ju. See ei ole ehetus ju. Midagi. Ja sa oled ju lapse jaoks ju kõige suurem eeskuju. Mm-hmm. Ja minule, võibolla see minu kogemus, mis on lastena tulnud, ongi just see, et laps ei taha suga istuda 24-7 ühes ruumis, et sa tunneksid, et sa oled hea isa. Mm-hmm. Laps tahab, et sa oled kohal. Kohalolu. Kohalolu, kas see 5 minutit? Kas see 10 minutit? Mm-hmm. Ta tahab suga kontakti saada. Mm-hmm. Su silma vaadata ja tegelikult tunnetada, et sa oled olemas tema jaoks see hetk. Mm-hmm. Mulle vanasti nagu oli ka hetki võibolla, kus ma nagu tundsin, et kuule mine teise tuppa, sa hakkama sellega. Mm-hmm. Kui ma tegelikult võibolla tahsin korraks kontakti saada ja võibolla sellist tähelepanu, eks. Ja ma noh, enda puhul olen näinud tegelikult sellist kohta, et kuna ma olen tunnud, et ma ei ole piisavalt seda armastust nagu saanud, siis ma olen tunnud, et ma olen väärtusetu ja ma olen üli tugevalt siis nagu pingutanud, et olla siis keegi, eks. Mm-hmm. Teinud nagu välja see. Ja hüpanud nagu, et kuule vaata mind nagu, eks. Ja Venaga koos siis nagu mõnes mõttes võidelnud elus selle koha peale, et kes siis rohkem siis saab. Mm-hmm. Aga täna ma võin küll öelda, et laps ei taha seda, et sa istud 24-7 ruumis, vaid ta tahab suga päriselt siis silma vaadata ja võibolla koos midagi teha. Mm-hmm. Ja enda väikse tüütel puhul ma näen, et kas või see, et ta tuleb ja vajab tähelepanu, ma lihtsalt, ma tean, 4-5 minutit kallistan teda. Mm-hmm. Ja ta ütleb, et kuule aitab ja läheb. Mm-hmm. Sai ma noosi kätte, eks. Mm-hmm. Ehk ta saab selle kontakti uuesti, eks. Varasemalt on ka minu elus sellised kohti olnud, et kuule jäta rahule, mine eemale. Mm-hmm. Mul on niigi palju tegemist, eks. Ja siis tekib väga tugev selline väärtusetuse tunne ja pidev pingutumisvajadus, nagu sa ütlesid ka lõpuks, et saaks diplomi kätte, et siis ma olen ära teinud, eks. Mm-hmm. Teadustamata seda tegelikult. Teadustamata seda, et sa oled kogu aeg väärtuslik. Mm-hmm. Et ma arvan, et see uuesti üles tõusmine või kuule tõuseks nagu püsti ja teeks põlved puhtaks, okei, ma kukkusin ja see on okei. Elu olemas ongi see, et mul on võimalik uuesti püsti tõusta. Et äkki sa räägid nüüd lähemalt sellest oma ettevõtmisest, et mis on see Father Up on? Jaa, no ma saan jälle jagada ainult oma kogemust ja oma laste peal just kui läbi tehtud olukordi ja et mul on 5-aastane tütar. Ta kirjutas mulle 2 aastat tagasi isadepäeva kaardi sisse, et minu isa armastab mind siis ka, kui meil on tüli. Ülioluline koht. Miks laps tunneb ennast siis väärtustatuna, kui on kodus hästi? Siis ma hakkasin neile rääkima, et kulakasid, et kui te nagu vahepeal näete, et isi nagu noh, see... Ühed uuringud ütlevad ka selle kohta, et 55% on kehakeel, 30 midagi protsenti on hääletoon ja ülejäänud on sõnad. Ja kui te näete, et isi juba vahepeal läheb selliseks nagu kobraks natukene ja hakkab sellist nagu hirmutavat tooni võtma, siis öelge mulle stopp. Ja see toimis üli hästi mingi hetk nagu, et see pausi võtmine. Hingamine. Noh, basic asjad, eks. Et üli äge on nagu näha, kuidas tegelikult lastahedades juba mingisugust joogapraktikaid viiakse hommikutundidesse sisse, et lastel tekitada seda kohalolust, et nad on lihtsalt nii ärevad. Noh, miks nad on ärevad? Father Upi mõte minu jaoks on number 1 ikkagi see, et tekitada isadesse vastutus. Ja see läbi, kui nad võtavad vastutuse enda peale, enda elu eest, saavad nad ka vastutada kellegi teise eest. Ma laste eest. Et see on nagu see lihtsad asjad. Ma ise armastan seda kutsuda tööriistakastiks nagu. Et kui sul mingi olukord on, et sul on nagu tööriistakast, mille sa lahti teed. Aga ennem, et sa sellest üldse aru saaksid, sa pead oskama teha selle väikse pausi sinna vahel, ennem kui sa sinna reageeringusse kohe jooksed. Kas see tuleb mul alati endal välja? Ei, panen puusse iga päev. Üli tihti pean vabandama laste ees ja ütlema, et nagu issi eksis, mul on väga kahju. Või lapsed ütlevad, et issi, see küll praegu minu tunne ei ole, see on sinu tunne, millega me siin praegu tegeleme. Et noh, see on nagu rets tegelikult, mis on võimalik laste selle kohalolekuga teha, nad on nii lahti, nad ju otsivad seda uudisimu ja meie väga palju keeramist uudisimu kinni. No, et see uudisimu elu vastu või katsetada või nagu möllata lihtsalt.
Ehk siis see Father Up, ma arvan, see on kõige rohkem ka minu jaoks selline hea tunne isana. Ma ei vahetaks täna mitte millegi vastu seda, et mu lapsed, et ma olen kellegi isa. Nagu null. See on minu jaoks kõige väärtuslikum asi üldse, sellel ei ole mitte mingisugust materiaalset taustaga, midagi. See on puhas tunne. See on see, kes me oleme ja kui me oleme selle vastutuse isana võtnud, et me oleme lapsevanemad, siis see on see koht, mida ma tahan ühiskonnas väärtusena luua. Et ükskõik, kas meil on kärgpered või mitte, et me saame alati vastutust võtta. Ja me täna räägime siin isadest, aga tegelikult on mu juurde jõudnud ka nagu naisi. Ja ega need teemad on suures plaanis samad. No, see on muidugi täiesti uus uks, mida ma siin võibolla jälle avan, et on see naiste ja meeste omavaheline suhe peres. Et kuidas see peaks olema, et lapsed ennast saaks tunda väärtuslikuna ja et lapsed ei tunneks, et nad on kedagi asendamas kuskil või et see peab ka nagu paigas olema. Eks? Et ma ehitan seda Father Upi üles just kui sellise maja mudelina, et me tegeleme fundamendi, me tegeleme seintega, me tegeleme katusega, aga et see mudel nagu saaks kokku kuskil, et see teadlikus. Kas sa oled nagu ise selle koha pealt nagu vaadanud, et mis siis, kui me ei õpetagi lapsi või toppis lapsed on meie jaoks õpetajaks tulnud? No see oli koht kindlasti, kuhu ma tahtsin sinuga ka jõuda, et mina olen, nagu ma lastele lugematu korda olen, nagu aitäh teile tõesti, nagu, sest tegelikult nemad õpetavad oma kohaloluga kõige rohkem. Lihtsalt nad peavad tundma, et nende tunded on, et need on märgatud ja et neid aksepteeritakse. Nüüd, kuidas me saame jõuda selleni, et meie lapsed, nagu, et see tunnete palett oleks nagu lai, peavad olema näinud seda. Mul oli väga raske perioод selle seoses oma isa lahkumisega siin viimased 2 aastat tema elust. Ja ta oli meil hooldekodus ja me käisime seal külas ja võisin kindel olla, et igakord, kui ma seal tulen, laistan nutta nagu lihtsalt täiesti puhtaks ennast. Aga mul olid lapsed kaasas. Ja see oli nende jaoks täiesti okei. Nagu. Sealt ei tulnud ühtegi sellist nagu ebameeldivat tunnet, et ära ole selline või midagi, vaid lihtsalt nagu tuli see käsi sealt taga istme pealt või mis iganes, nagu, aga nad olid olemas kogu aeg. Hea näide oli mul siin endal, ma arvan, 12. veebruar, mis ma tean täpselt, mis päev see oli. See oli mu isa sünnipäev see aasta ja kus ma nagu sain aru sellest, et see oli viimane kord, kui ma oma isa aastaga tagasi nägin läbi akna. Ja ma olin oma pojaga 2 kodus ja kutt täitis oma päevikut. Ja ütlesin naisule, et kuule, et poja, et siin tuleb siuke tugev nutu tunne peale, et ma nagu oleks täiega nutta, lihtsalt ikka kurbust oli peal, ütlesin ka, et vana sa eelmine aasta läks täpselt samal ajal või nagu nägin teda viimati. Ja hakkasin nutma. Ja meil on siuke 2-astmeline trepp kodus, mille peal siis lapsed vahepeal kas siis söövad ja teevad oma kooli asju ja siis astun ühe käega siis kirjutas oma päevikut. Vaatas vasakul, et isa nutis, pisarid terve nägu täis. Ja siis lihtsalt võtab mul käest kinni. Niimoodi nagu mehes lihtsalt. Ja kirjutab rahulikult edasi. Et see oli tema jaoks täiesti okei minu nii suure emotsiooniga nagu toime tulla. Mul oli nagu see, et nagu see isa teema oleks nagu üldse, ma olin nagu fuck yeah nagu, kuule kutt. Sellise empaatiaga, sellise kohaloluga, sellises olukorras nagu toime tulla. Minu nii suure emotsiooniga nagu high five, kõrat, hästi paned. Et nad õpetavad meile väga palju. Nagu väga palju. Hästi huvitava koht tuli prät nähtavaks muideks, et minu isa sünnipäev on ka 12. veebruar. Hops. Ja mul on selles mõttes isaga teistsugune kogemus, et minu isa on nagu olnud ikkagi, minu jaoks ikkagi väga tugev selline eeskuja ja tugisammas. Ja me saame üli hästi nagu omavahel läbi. Mm-hmm. Ja siia maani nagu väga tugev ja hea kontakt. Et nagu täiega täiesti selline kogemus, et on maailmas olemas ägedaid isasid ja täiega imetlen teda ja tema on selgelt välja olnud, et mina olen tema jaoks õpetaja.
sest ta oli 70-ndates, kui ta juba ütles, et see, need muutused, mis hakkasid juhtuma tema eluseks, on täna tänaseks viinud nagu sellesse kohta, et tunneb juba isegi sellises vanuses ennast täiesti uut moodi. Et kui oluline tegelikult on poja ja isa suhe tegelikult, kui see on nagu puhas ja selge ja aus ja toetav ja hooliv. Et ma olen enda isa puhul kindlasti tundnud, et mul on alati olnud selline tugi ja hoolivust, aga muideks isegi täna ma tulin Saaremalt ja tulin mul hommikul lennujaama autoga vastu ja viisin ta juurde koju ja pakkus süüa ja no selline hoolimine. Väiksed asjad aga alati olemas. Jaa, siin ei peagi suurt ju olema. Mm-hmm. Sa tunned ju selle ära. Mm-hmm. Sa tunned selle puudutuse enda sees ära, et see on armastus, see on puhas armastus. Mm-hmm. Isa poja armastus nagu, eks. Et lihtsalt huvitav oli see koht, kui maagiline see elu on, et samal päeval on sünnipäevad näiteks, eks. Jaa, on. Ja ega siin juhuseid kuskil olemas ei ole. Et. Aga võibolla see ongi sellepärast ka see teema, millega mina olen täna tegelemas, sest et mul endal see kogemus sellises osas puudus, kuigi meil oli väga lähedane suhe, kindlal tasemel nagu. Aga ma ei saanud kunagi lõpuni ennast jagada või oma mõtteid või isegi tegelikult neid kogemusi, mis mul teismeeas nagu oli. Et noh, kui ma ikkagi kuskil seal 11 aastasena tegelikult oma lapsepõlvele just kui alla kirjutasin, et seda nagu rohkem ei ole, eks. Et siis ma ei saanud jagada temaga neid kohti. Sest ma teadsin, et ei tule need emotsioonidega toime. Et üks asi, mis veel sellest ajast oli see, et mis oli minu jaoks, ma arvan, üks kõige raskemaid kohti, oli see, et ma nägin oma isa üle 2 või 3 kuu. See oli tohutult raske, ma olin, mega igatsus oli sees ja igakord, kui ma sain selle loa läbi igasuguste jamade, et ma võin minna Tartusse Elvasse siis ma hüppasin rattaselga, panin 8 kilomeetrit nagu, noh, ma ei kujuta ette, mis see kiirus see aeg võis olla, aga see on selline tohutu power, mis su sees tuleb. Kimasin suure tee peale ja hääletasin Tartu poole, eks. Aga igakord, kui ma seal tulin, siis me ikkagi nagu nutsime mõlemad. Sest see oli nii hull koht lihtsalt. Aga kurat, miks sa nagu ei võtnud selles kohas isana vastutust, et sa näed, et meil on nagu mõlemal nii valus. Et miks sa lasid sellel juhtuda? Et see oli see küsimus. Ma arvan, mida ma olen lahendanud ja kindlasti läbi selle tegevuse, mida ma täna teen isadega, on ka nagu veel lahendamiskoht kindlasti olemas. Ma enda, ütleme, nõustamistes olen näinud ka sellist kohta, et see oskamatus sellest valust välja tulla, et naine on siin maha jätnud ja hüljanud. Mm-hmm. Ja see nagu pettumuse tunne nagu nii tugev sees, et lihtsalt ei ole teadlikust, et sellest välja tulla. Mm-hmm. Ja teine uskumus on see, et ma sellest kellegile kindlasti ei räägi, ma ei tegele sellega. Mm-hmm. Et, ja see on see sama asja, sa annad siis oma lastele selle edasi tegelikult. No just. Ja teadlikus ja ütleme see sama, mida sina nagu pead nähtavaks tood, ongi see, et see ongi see koht, kus sa pead vastutuse võtma. Mm-hmm. Et see ei muutu, see ees ära. Mm-hmm. Et sa mõtled, et äkki keegi tuleb teeb korda, mm-hmm. on see võimalik. Või et sa tead, et sul, ütleme, sa oled kärg pere ja sa tead, et tegelikult su lapse praegune elukoht, kus ta emaga on ja näiteks seal on mingisugune teine tegelane kõrval, kes on nagu füürer või ongi nagu raske tegelane. Ja sa ei ole toeks sellel hetkel nagu. Sa ei saa kerregi eraellu sekkuda sisse, aga sa saad lapsele olemas olla. Aga sa saad ka olemas olla selle eest, et sa kaitsed teda. Mitte, et üks hull tõmbab kuskil niite ja terve ülejäänud pere siis selle järgi majandab ja toimib. Ma isegi näen, et tegelikult puhas selline olemus ongi see, et vanemad pakuvad lapsele ruumi, et ta saaks rahulikult kasvada täiskasvanuks. Mm-hmm. Turvalisust. Mm-hmm. Sellepärast see lapse olemus isenest ongi looja ju. Mm-hmm. Ma mingi aeg tegin meestele sellist inspiratsioonilaagrit ja lihtsalt selles laagri ajal tuli selline kuidagi info või kanaldus sisse, et selline praktika teha. Et kui sa oled täna mehena, ükskõik kus sa siis oled, 30, 40, 50 aastane, 60 aastane, siis sa kujustad ette, et sa oled 3, 4, 5 aastane väike poiss uuesti. Mm-hmm. Ja sa kirjutad selle 3, 4, 5 aastasele väikesele poisile kirja. Mm-hmm. Siis tema ju ei tea, mis siin maailmas hakkab saama, mm-hmm. kirjutada kirja talle. Et, ja ma teen seda täna isegi üksjõule nõustamistele inimestele ja see on täiesti maagiline kogemus. Et kirjutada oma 4-5-aastase poisile kirja, et kuhu sa täna oled inimesena jõudnud. Mm-hmm. Oma võitudest, rõõmudest, oma valudest, oma kurbusest ja kõikidest nes kogemustest, tööalastest, et kuhu sa täna oled jõudnud. Ja lihtsalt nagu vaatled korraks siis.
kas see laps , see 4-5-aastane sinu sees , kas ta nagu julgeb siia maailma astuda ja millise tunde pealt ta siia üldse astub , kas ta tuleb nagu kergusega või niisugune pigem vastupidi ja teine samm on siis see , et kui sa täna oled , kujustad ette , et sa oled selline 80-90 aastat elu näinud , kõik kogemust läbi tõmmanud , noh kõike kogenud siin elus , eks see vend nüüd , see 80-90 aastane vend kirjutab sulle tänasesse kirja , et kuidas sa võiksid tegelikult elada , mis on tegelikult elus tähtis , mis on tegelikult äge , mis on selle , mille pärast peaks nagu elama . et see vend nagu kirjutab sulle kirja . ja tead , mis on hästi huvitav koht või ? see 80-90 aastane mees ja see 4-5 aastane poiss näevad seda maailma ühtemoodi . ülilihtsalt . ja see , kui sa oled lihtsalt vahepeal nagu iseendast nagu nii eemale läinud ja arvanud , et see on nagu elu , see mõnes mõttes ongi nii , et nagu öeldakse ka , et vaata , me sünnime , siis vahepeal käime nagu kuskil vales , kuskil kohas ära , kus me ei saa aru , kus me oleme , ja lõpuks muutume jälle tagasi nagu lapselikuks , eks . siis me hakkame tegelikult nägema läbi nendest elu erinevatest keerdkäikudest ja erinevatest mingitest looridest , mis meid imevad kuskilt nagu välja . et seda praktikat kindlasti , kui sa täna mees oled , kirjuta endale kiri ja mida ma kindlasti veel soovitan , on see , et meeste puhul ma näen seda ja see on hästi valus koht tegelikult , et ei julgeta vaadata ennast lapsena . Sest need kogemused , mis lapsepõlves on tulnud läbi , noh , ka sinu elus tegelikult on päris palju sellist ikkagi nagu valu olnud , eks . et ei taheta sinna uuesti sisse minna , miks ? Sest mingid allasurutud tunded , emotsioonid hakkavad üles tulema . Ja seda hoitaksegi kinni ja see on üks võimsamaid kohti , et oma keha ära rikkuda või oma füüsiline tasand üldse , eks . tervis . füüsiline tervis üldse . ja mida me siis lastele siis kaasa anname , ongi see , et see ei ole okei , nagu sa näitasid praegu just , et nutmine on okei , oma tunnete , emotsioonide näitamine on okei , sest lapsed ju näevad seda ja läbi selle ju elavad oma elu , eks , ja nemad ei saagi aru , miks mingi hetk nad ei tohi enam nutta näiteks . või miks nad peaksid mingi hetk siis sirge seljaga käima ja näitama , et nad saavad kõigega hakkama . et need on lihtsalt need kohad , et vaadata ja kas või sama koht , et vaadata seda last uuesti enda sees , kui ma olin 4-5-aastane , ja lihtsalt andestada talle ja paluda vabandust tema käest kõige eest , mis sa nagu teinud elus oled . ja lihtsalt nagu uuesti kontakti luua . et see on see niisugune iseendaga uuesti kontakti saamine . see mängulisus tagasi tuua . just , sest lapsed on loojad . me lihtsalt unustame selle ära , kuna meie ühiskond on niivõrd mentaalsusesse ära läinud , nii mõistusesse , saboteeriasse , et siit on tegelikult ära kadunud ju üks väga oluline komponent , mille nimi on kerguse rõõm . Rõõm on see , mis on tegelikult elulooming . Me tegelikult oleme siia ellu tulnud ju ellu nagu tegelikult nautima ja kaifima , mitte lihtsalt hommikust õhtuni mingit tõestamist ja mida me tegema ei tulnud , eks . kannatama peab . kannatama peab , jah . jah , no see kannataste teema on ka väga huvitav , jah . tee tööd vaeva , siis tuleb ka armastus . jaa , käi 15 aastat koolis , leia endale töökoht , siis kaaslane , korter , pere ja siis sa oled 34 ja siis sa oled õnnelik  siis saad aru , et see , mida sa tegelikult oled otsinud , nagu me eelmises podcastis jõudsime , et 3-5-selt oli kõik olemas , ma tegelikult sain aru , et see ei olnudki see , mida ma tahtsin . See oli kellegi teise jutt , et nii võib olla . see on sama nagu , et pane sall kaela , et muidu tõmbetuul tõmbab sul kaela kangeks ja jääd haigeks . just , mina elasin väga pikalt selles kohas ja olingi aastas vähemalt 2-3 korda haige , sest hirm oli haigeks jääda . ja nüüd ma ei ole 5 aastat olnud , et ma näen , et sa oled ka külmapraktikaid teed päris kõvasti . jah , ei mulle ka külm on hakanud väga meeldima , aga noh , mul on nagu lahe näha , et ega ma enda lapsi ei saa ka riidesse väga , noh . sest et kutt ütlebki mulle , et issi , et kui sa ise nagu lähed hommikul -10 kraadiga autot välja puhastama lumest , on ju , palja jalu ja lühikeste pükstega , miks sa arvad , et mina teistmoodi peaks olema ? ja ongi nagu , tal on koolis on keeruline , sellepärast et õpetaja ütleb , pane riidesse , noh . ta ütleb , et mul ei ole vaja , et mul on hästi . et noh , ja siis ta tuleb -1-ga jalgrattaga ja lühikeste pükstega koolist koju ja ongi kõik okei , ta ei jäägi haigeks . mida ma räägin talle seda juttu , oi , kogu aeg on see või oi , nüüd sa teed seda , siis juhtub see . hirmud , kelle hirmud ? minu . lase lapsel olla . no minu see teadus muutus üldse nii ära , et ma käisin 2018 käisin Islandil . ja see oli niisugune sügisene periood ja läksin nagu mere äärde , et seal on niisugused soojaveebasseinid ja geisrid ja vaatan , et lapsed nagu suplevad vees , noh , sügisel . ma mõtlesin , võtsin ka riidest tassi , läksin vette . mõlemad jalad , siis krampi , mõtlesin , upun ära .
ma ei saanud aru, et kuidas see nagu võimalik on, et lapsed ujuvad nagu jääkülmas vees. Mm-hmm. Ja siis ma nagu rääksin kohalik, et lapsest saati juba on harjutatud. No. Ja ma hakkasin samamoodi siis 5 aastat tagasi tegelema külma praktikatega. Ja sama siin. Ja ei ole siis peale seda nagu põhimõtteliselt haige olnudki. Mm-hmm. Ehk külm teeb minu jaoks terveks. Pane endale loosungi üles, külm teeb terveks, mitte haigeks. Mm-hmm. Mul on sees on vahepeal lihtsalt nii kuum, et mul on vaja minna välist jahutust nagu. Et siis ma nagu tõmbab paika tagasi justkui nagu keskmisse. Et jah, see on väga hea tööriist. Aga jah, väga äge selline jagamine on olnud. Mis sa siia nagu lõppu veel tahaksid? Võib-olla sa räägiksid natukene, et kuidas, kui keegi tunneks nagu huvi selle paderapi vastu, et kuidas sinu kui ühendust võtta või mida sa täna teed? Ma nii palju, kui ma olen kuulnud, siis et sa oled ka mingi ruumi loonud, kus saab käia või? Mm-hmm. Et äkki sa räägib natuke lõppu sellest veel? Jah, et paderap, see on tegelikult täna on ta selline üks-ühele koht, kus ma saan meestega kokku. Ma ei tituleeri ennast ei terapeudiks ega coachiks. Ma panen puhtalt läbi intuitsiooni ja läbi enda kogemuse, et minu jaoks on oluline see sõnum kohale viia. Et täna on Kadriorus olemas selline koht, kus minuga saab kohtuda. Ühendus saab võtta hetkel läbi sotsiaalmeedias, koduleht on tegemisel. Aga sotsiaalmeedia läbi on võibolla kõige lihtsam sellepärast, et me teame ise, kui palju inimesed seal tegelikult oma aega veedavad, et siis see pind või kuidagi see platform on väga hea koht, kus tegelikult seda teadlikkust laiali jagada. Mis nime alt ja kus kohast siis täpsemalt? Võtame näiteks Instagram, et FatherUp Mihkel Joost. Et see on minu isiklik konto, et alateadlikult olen aastat tegelikult jaganud suht 90% ma arvan ja kuskil sinna kanti oma laste tegemisi. Et see on kuidagi selline alateadlik protsess minu sees olnud, et kui ma lõpuks nagu välja ütlesin, et kolge, et lähedastele siin ütlesin, et kes mind tunnevad ja teevad, et kui mis peaks isadega tahaks tegeleda. Nagu anda natuke seda laste kasvatust teemat edasi. Siis teil mingi halloo, et noh, nende jaoks oli see nagu nii nagu obvious või nagu selline ilmselge, aga ise jõuvad sellistele kohtadesse natukene hiljem, aga omal ajal. Nii et jah, Instagram ja Facebookis tegelikult ma teen ka kohe varsti FatherUp Eesti lehe teen lahti ja kutsun sinna mehi sellesse gruppi, et lihtsalt kas või vajadusel vahepeal neid dialoge tekitada ja küsimusi üles visata. Ja mina nagu kindlasti tänan, et sa seda teed, et ma alati olen neid isegi neid klippe jälginud ja vaadanud, sest see on hästi kuidagi puudutavad. Väga puhtas kohas tehtud esiteks ja väga nagu toetavad just, et näidatagi, et on võimalik ka teist moodi. Et sa ei pea elama enam nendes mustrites uskumustes ja lugudes, mis oli sinu vanematega. Mm-hmm. Et kui sa tegelikult teed oma minevikuga lõpuks rahu, ja see on minu sõnum kõigile, et oli, mis oli. Sa elab praegult. Võta ennast vastu. Jah, mm-hmm. Sa elab praegult, sa saad muuta kõike. Et oli, mis oli, et su vanemad tegelikult ka ei osanud. Ma näen tegelikult väga paljuski, et emad, isad tegelikult ongi armastanud, isegi siis, kui on su peksusel on olnud, sest nad ei ole lihtsalt see hetk, lihtsalt muud ei osanud hakkama endaga saada. Mm-hmm. Et kui sa nagu andestad sellele, et nad olid, millised nad olid, aga mul on võimalik täna muuta ja midagi muud edasi anda. See on nagu ilus koht, et edasi nagu minna. Et... Absoluutselt. Meil on tööriist vaja lihtsalt. Meil ongi need tööriist vaja, et siin muud mitte midagi ei ole. Et isegi tegelikult see FatherUp on jõudnud ka selleni, et need inimesed või need isad, kes alles saavad isaks, ikka nad lähevad mingisuguste hirmude ja asjadega sellele kõigele vastu. Et, see, kuidas mähkmeid vahetada ja last krooksutada, et uskugi mind, selle te õpite nagu nii ära. Et seda nagu ei ole vaja beebikoolis võibolla väga pikalt nagu õppida. Eks. Aga et anda kaasa just see enesekindlus isana ja ka tegelikult ka naisele see enesekindlus, et kuule, et see mees on vist valmis isaks saama ja vastutust võtma. Et loomulikult see arengeprotsess on kõigil väga erinev, sest lapsed on kõik väga erinevad ja universaalseid lahendusi kõigi jaoks lõpuks ei ole olemas. Aga see on sinu laps. Sa tunned teda. Aga sa tunned teda ainult siis, kui sa oled valmis sellesse kohta vaatama. Aga ennem, et sa sellesse kohta on vaja vaadata siis enda sisse. Mul tuleb siin selline isiklik võibolla küsimus veel, et noh, tajudas erinevad sagedusi, siis ma ütlen, et eesti keel on maailmas üks
väekas, väekaim, isegi võiks öelda üks väekamaid keel üldse. Sellepärast, et seda on, noh, ta on lihtsalt väekas keel. Isegi selline sõna nagu vägi on teistest keeltest puudub põhimõtteliselt. Et on küll jõud olemas, aga vägi, see on midagi nagu täiesti erakordselt. Mul siis tekis küsimus, et miks sa oled nagu selle nime nagu pannud ingliskeelse, et kas sul on nagu soov nagu siis seda suuremalt teha või et miks sa nagu ei kasuta nagu väga teiste keelt? Jaa, see on hea küsimus. Minu puhul on alati olnud see värk, et ma suumin sellest asjadest välja, sest et kui see idee minuni jõudis, siis see esimene pilt oli väga suur. See oli tõesti väga suur. Et, aga samas see Father Up on täielikus voolamises. See ei ole täna nii, et ma ütlen, et see on nüüd nii. Et ma usun, et see saab veel käia erinevaid kohti läbi ja lõpuks ongi, aga ma ei tegele ainult isadega, et seal võiks tulla mingi hetk ka vanaisad, keda ma täna ei ole veel kohanud, aga tulevased isad ja on naisi juba käinud. Et lõpuks ma räägin ikkagi sellest, et tuleb vastutust võtta. Just. Et siin ei ole mitte midagi lõplikut ja see lihtsalt tuli väga selgelt, et see peab nii praegu olema ja täna ta nii on. Ja sa tunned seda tehes täiesti sellist kergust ja puhast loomist? Ma olen ju täna siin. Oleks keegi seda mulle pool aastat tagasi öelnud, et see nii on, noh, oleks välja naernud sellepärast, et mind mikrofoni ette saada või isegi see, et ma neid stoorisid vahepeal Instagramis teen, see on minu jaoks olnud tohutu väljakutse. Vaadata ise endale otse ja rääkida midagi. Ja siin jõuamagi sellesse kohta, et sageli nendes rasketes kogemustes peitub meie sisemine kuld. Absoluutselt. Eks see, mida sa tegelikult ju oma elus kogesid, sa võiksid täiesti vabalt ju ohvrirollis elu lõpuni elada. Vaata, kui raskel. Vaata, kuhu sa jõudnud oled. Millise kogemusega. Ja täna sa näitad väga palju teil teed. Ja, see on vägi. See on vägi, jah. Ja keegi ütles ka väga hästi, et ega need magusad viljad on ju kõik seal hirmu taga. Just, et sinu vägi on kinni seal, kus sa tunned kõige suuremat ebamugavust. Just, ja sa kutsusid mind siia, et kaks sa võtad selle välja kutse vastu, on ju. No, eks ta natukene niimoodi on, et sellest tuleb lihtsalt usaldada seda protsessi ja minna läbi. Ja saada aru, et tegelikult nagu kõik läks ainult paremaks. Ja täiega tunnustan sellest, sest oli ka teine saate külaline ja julgend tulla või jäi nagu toppama ja sinu see kiire otsus näitas sinu nagu puhast jõudu ja väge ja see on täiega imetlusväärne. Tähes sulle. Ja viimased sõnad sinu poolt veel, et kui sa täna tõmbaksid selle teema kokku ja päriselt tahaksid isadele või ükskõik siis kellele mingit toetavad väekad sõnud lõpus öelda, et mis need võiksid olla sinu jaoks? See enesesse vaatamine, see ei ole esoteeriline. See on puhtalt enda tunnetamine ja enda kaardistamine selles kohas, kus sa täna oled. Aga seda teadlikust saab anda edasi. Ja lastele, noh, kui sa annad juba enda lastele, siis läheb ka ta veel edasi. Et see on täiesti selline mustrite murdmine ja see on nii suure, noh, see on sõnadetagi natukene raske, aga see on lihtsalt nii suure olulisusega tegelikult märgata seda, kes me oleme. Et inimesed, kui te lähete ja teete midagi, siis võtke see aeg väike paus ennem teha, enne igat toimingut. Vahet pole on see hommikul kohvi joomine. Võtke aeg olla kohal. Mitte kogu aeg joosta kuskile ja püüda mingid eesmärke ja kui isegi need eesmärkid nii jõuda, siis sul on juba ammu uus eesmärk pandud ja me ei tähista neid vahevõite. Ja täpselt samamoodi tuleb perega luua neid kohti, kus me olemegi tänulikud lihtsalt selle eest, et ma saan vaadata kodus oma lapsi või oma last, et nad on terved, et nad on elus ja et meil on jälle antud üks päev koos olla. Need lihtsad asjad elus. Elus. Elus lõpp. Aitäh sulle, et sa valisid tulla ja võtsid selle väljakutse vastu ja oled see, kes oled. Aitäh sulle, Raga. Our hero claims a warrior's heart. I tell you, I tell you.